Untuk menjawab soal nomor 3 dengan judul ruang lingkup biologi, di mana yang ditanyakan pada soal ialah menuliskan cabang ilmu biologi yang mempelajari bidang penyakit, di mana untuk menjawab soal harus mengetahui cabang ilmu-ilmu biologi, di mana cabang ilmu biologi yang mempelajari bidang penyakit ialah cabang ilmu patologi, di mana mempelajari atau mengkaji mengenai penyakit, yang salah satunya ialah bagaimana suatu penyakit dapat terjadi, kemudian ialah tingkat keparahan suatu penyakit. Sehingga dari penjelasan ini didapat ialah cabang ilmu biologi yang mempelajari bidang penyakit ialah patologi. Sekian dan terima kasih.